Okay, so with putting, I've added an additional screen down by the ball here. You can kind of see that. いや。はい、というわけでですね、今、マイケルが見せてくれたようにですね、パターをやるときは、もう一つスクリーンを地面に置いているよというふうなことです。It's very important. It's very important that you angle the screen back this way and not over here because it can easily shank and ruin the TV. はい、というわけでですね、こんな感じでですね、正面にスクリーンを置くのではなく、ちょっと斜め横に、スクリーンを置く、角度をつけて、置くのが、重要ですよと。シャンクして壊したくないからねっていうことです。Okay. So I found this to be very helpful. I'll go through a little bit about this is, even though it says Louis RR, this is Cameron Smith. 今この、データ表示しているものなんですけど、ルイス、ダブラーっていうふうに書いてあるんですが、これはキャメロン・スミス選手だそうです。So I wanted to show you some of the things that the best player in the world does. And, what we're starting to see more and more of a trend. So Cam Smith is one of the best short game players in the world. One of the things you'll notice about him is his foot line. まずですね、今回お話ししたいのは、まず世界のトップ、プレイヤーのウェッジゲームでどういう、は何をしてるかっていうことと、あと最近のトレンドみたいなのをちょっと教えてくれるということです。Well, notice how his feet are aimed to the right. で、まず、見てわかるのは、足のラインが、右に向いて、塔のアライメントです。This is his body lines. で、これがボディライン。And you'll notice here how his feet are very closed. めちゃくちゃクロスドだよ。Okay. So that's the first thing you'll kind of notice is that the feet, this is a dress, that his hips are open, but his feet are very closed. ということで、ヒップはオープンだけど、足がクローズドっていうのは一つ特徴としてありますけれど。You'll also notice that his grip is pretty weak. His left wrist is an extension. はい。で、このようにグリップはウィークですと。で、左の手首はかなり背屈しているっていうのが見て取れます。So if you'll look at how his upper body, sorry, this is his rib cage. Yeah. But you'll see here how the body the rib cage stays in front of the pelvis the whole time. 胸郭の中心は骨盤の中心よりも常に、前の方にあって、And then it swaps. で、途中からそれが位置関係が入れ替わるよと。You'll notice that he tries to get a lot of pelvis turn. で、見て取れるのは骨盤のターンっていうのを、とても使っているのがわかります。And you'll also notice how much his right elbow bend is only in 9 degrees of flexion. はい、というわけで、右の肘も、彼に、キャメロンさんに関しては、もう9度しか曲がってないと。So his left arm is basically straight and his right arm is very straight. Both arms very straight. なので、左腕はずっとまっすぐで、右の肘も、9度しか曲がっていないということで、ほとんど、両腕ストレートに近いよねっていうことです。The reason he does this is because
they do not want to change the loft. なぜこれを And 言うと、スイング中、選手たちはロフトの角度を変えたくないからだそうです。where is the club data? Sorry. Ball club. Now, you'll notice how this is the club path. So there's very little, it's very wide coming back and it stays relatively wide coming down. This is from the pelvis sway. はい。ということで、今、クラブのヘッドのパスを出しているんですが、バックスイングがすごくワイドですよねと。で、ダウンスイングも比較的ワイドで、ショートカットしていないで、ワイドのままだよね。でも一 So 応、 at the top, この位置が前の方に来てるんですけど、それは骨盤のスウェイによって、こっちの方に手が、クラブ so this is from pelvis sway, not download. Taiki, can you kind of explain that to me? So he's basically moving the arc towards him from his pelvis sway, not from dragging the hand, not from wrist, a little bit wrist, but not much. ということで、このクラブのヘッドの軌道がバックスイングとダウンスイングに違うのは、あくまでも、主に骨盤のスウェイだよと。で、手首の角度をうんぬんっていうのはちょっとだけ伴っているけど、基本的には骨盤の移動によってっていうことですね。So you'll see here that these numbers match. You know, a little bit of flexion. The left arm's very straight on the backswing. The right arm's very straight on the follow through. So these arms are very similar both ways. ということ They, で、 at left arm parallel, they match. The numbers are almost identical. so the left elbow flexion is like 90-degree-ish. Yep. Yep. はい。いうことで、バックスイングでの、左腕がまっすぐ、右肘がちょっと曲がってるっていうのは、インパクト後、フォロースルーの方でも、今度は右腕の方がまっすぐで、左腕の方はちょっとだけ曲がってるよっていうことで、左右、同じような感じに、両肘が動いているということですね。Okay. Now, you'll also see how the angle of attack is 3 degrees down and the path is 2.7 in and out. So you'll see that he basically does not hit down on it very much. In fact, he barely takes a divot. はい。ということで、このインパクト時なんですけども、クラブのヘッドの入射の角度は3度ぐらい。そして、それと同時に、ヘッドの軌道も3点、いくつということで、What's the path of 3 point something? 2 degrees to the right and 3 degrees down. 2.38 度インサイドアウトっていうことで、本当にちょっとだけのダウンブローで特に打ち込みまくってるわけではなく、そしてかすかなインサイドアウトっていう、ヘッドの軌道だというのがこれで見て取れます。Okay. Now you'll also see here that one change that we made is we flattened his wedges a little bit. So even Cam Smith, right, could use a little flatter wedge, you know. So, you know, they love wedge, they love gears, but you'll notice how shallow this attack is. So the shape of this arc. So he's getting 7 degrees of shaft lean, okay? At address, it's 0. Okay, the shaft is at 0 right here. And at impact, only 7 degrees. はい。ということで、ライナップの方も6度ぐらいアップライトなのが、まだ 2. 点いくつアップライトなので、そういうのも見て取れます。で、まだフラットにできるねっていうことなのと、あと、入射の角度が 3. 点いくつとかっていう感じなんですけど、シャフトの傾き
インパクトの時ですね。構えた時、0度ぐらいだったのが、7度ぐらい、シャフトがインパクトで傾いているっていうのも確認できます。So he's getting his angle of attack from shaft lean and a slight amount of sway. ということで、この 3.25 度ダウンブローっていう入射の角度っていうのは、かすかな7度ぐらいのシャフトの傾き、シャフトリーン、そして、かすかな、ペルビックスウェイ、骨盤の、スウェイによって引き起こされていますと。Yep, こちらでしょうか。58 degree Can you with, see the model? yeah, Can you see this? You see this very well? It's the T grind, 4 degrees of bounce. これが T グラインド、タイトルボーキーの、T グラインドの、ソールと、あと、you said the 4 degree? 4 degrees. bounce で4度 Bounce. だそうです。全然バウンスがわかりますね。So this grind, this is going to be kind of hard to show, but this grind is very unique. He plays a 60. I have a 58. He plays 60. Okay. And it's very flat here. And this allows you to lay the club on the ground, and the bottom of the club lays very close to the grass. Okay, that's what this shelf is for. It's this little bit of a shelf right there. And then this edge just trails off hard. You can kind of see that there. はい、ということで、地面の設置する、刃の部分がすごく地面に近い状態っていうのを達成するために、かなりバウンス削ってあって、で、こう段差を作っているよという感じですね。で、マイケルは58使っていて、キャメロンさんは60度の位置使ってますみたいなことでした。Can you see my screen? Which one? We are seeing the same screen as previous. So if you're moving the gears screen, it's frozen here. Okay. I'm trying to find this particular wedges. Okay. なんか今、ウェッジを探してくれているそうです。Sorry. Let me see if I can find this. So this is the wedge right here. The T grind. Okay. Are you? This is the wedge right there. Can you see my mouse? This is the T grind. No, it is still the same as before. Can you not see? Can you not see that? Are we still sharing? Oh yeah. How's that? Oh yeah, we are seeing now. Okay, so this is Cam Smith's wedge. こ And what の I wanted, you got it? T グラインも左です。はい、T グラインドで一番左の、ウェッジがキャメロンの使っているやつですよと。This is very important because this particular type of wedge has a lot to do with gears. And oh, did we lose your Zoom? You just, oh yeah, it's shared again. You got it? Yep. Yeah, we got it. Okay. So this is important because you need this club. It is very narrow right here, very narrow. ソールの Okay. が動いている部分がすごく、狭いんですよね。で、これが、とても重要だと言ってます。And then there's a lot of relief here and here so that you can open the blade up on tight lie and on square. You can hit off tight lie with very low bounce. はい、ということで、バウンスがすごく少ないことによって、ネックの方から、
バランスの後ろの方、ソールの後ろの方も使って開いて、でも刃が浮きすぎずっていうので、打てるので、まあ、タイプのライからでも、打ちやすいよという感じです。Can you see my gears? Can you see my screen here? Your gears screen, yes. Okay. So see this, this is the club head path right here. Okay. And you can see how shallow it is, right? クラブのヘッドのパスに注目してみると、ものすごくヘッドの軌道がシャローだっていうのが、見て取れると思います。Good? Yep. Okay. So this is really important because you have to have, if you're going to have a very shallow attack or very wide arc here, where it's very wide, shallow, very shallow, you need to have a very low bounce wedge. もしあなたが、すごくシャローな、クラブのヘッドのパスっていうのを持っていたとしたら、このティーグラインドのようなすごくローバウンスな、ヘッドっていうのが、ウェッジのヘッドっていうのが必要になってきます。Okay, so you'll see here that if you can kind of watch me here a little bit, I don't know if you can see this very well, but we're starting to see a lot more touring professionals chip like this. まあちょっとツアープロによく見られるものをなんか実演してくれるそうです。So you're starting to see more of a wider, like kind of a wider attack where the right arm basically stays very straight both ways. このように And both arms stay very straight both ways. 両腕がすごくまっすぐで、ヘッドの軌道がかなりワイドだよと。Now, this is not a flop shot. His flop shot, the angle of attack is about 1 down. And the shaft lean goes to almost like 2 degrees on a flop shot. もし Can も you translate that? もしもフロップショット、ロブショットみたいなのを打つ場合、まあ大体1度ぐらいダウンブローで、かつ、なんて言いましたか、シャフトのリンが2度ぐらいになりますよと。Okay. So basically, the arms are not really moving that much. It's just all rotation. なので、もうほぼ腕は動いてなくて、ただただ体がローテーションして、このスイングを達成していると。You can see this by how you can see this by the club face is still relatively open in relation to his chest. この画像から、この位置から見えるのは、彼の胸に対してはクラブのフェースが開いているねっていうのがわかります。Okay. So you see there's very little closure rate, なの right? で、クラブのフ The ェー wrist, スレートはすごく小さく、okay. Now, you'll notice here that if I take this number right here is called closure rate, 152 RPMs, okay? はい、ウェッジでこのクロージャーレート 152.7rpm っていうのは、まあめちゃくちゃ少ないですよね。That number is very, very low. めちゃくちゃ低い数値ですと。Very low. So basically the club is, think of it like windshield wiper on your car. It's like very slow twist. So very little twist and just a lot of rotation. of your body. So let's look at the pelvis ま and あ the rib cage. ワイパーと同じで、すんごくゆっくりローテーションしているよと。クロージャーレートがすごいゆっくりだよねって言って、で、今、体の、ターンの度合いはどれぐらいかっていうのを見せてくれます。
Okay, so watch this here. Sorry. Let me fix it. Let me get rid of this. Okay. The top of his swing, it's 71 degrees of turn. 75 degrees, 75 degrees of turn at left arm parallel. 左腕が地面と平行の時に、リブケージ、極が、75度ターンしてるよと。And remember, no sway, right? それと同時にスウェイはない。So if you put up the, sorry here, hang on. Rib cage sway is 0.1 inches. So basically 0 rib cage sway. No, like just, it's all turn, no rib cage sway. はい。ということで、リブケージのスウェイっていうのはほぼなく、その場で腕まっすぐで、ターンしているよという感じですね。Well, you'll notice that at impact, okay, the rib cage is moved a little bit, but the rib cage has 20 degrees of sway, excuse me, of turn, ターン and the same turn and side bend. そしてサイドベンドも同じぐらいの値ですよ。Yes. So this matches. It's very important. ターンとベンドの値が大体マッチしてますと。で、これがとても重要だそうです。Okay. Yep. Now, if we look at the club face angle, クラブのフェースのアングルを今度は見てみましょう。you'll see that what happened to my club face? 赤い、I don't know where the loft went. Sorry. I should have loft. Oh, that should be on. For some reason, it's not. But you'll see here that that face angle doesn't really twist closed. And if we look from above, you can really see that that loft is pointing straight up at us. はい。で、これ本当は赤い矢印でクラブのフェースのアングルが出ると思うんですけど、まあ、ちょっと出ていないんですが、ここの、フレームを見てわかるんです通り、ほぼクラブのフェースがターンしてないんで、ほぼ天井を向いてるんですよね。So the club face is pointing to the sky, correct? Yeah, pretty much, right? I mean, the wrist are an extension, Spider-Man, right? ということで、左の手首はこのようにすごく背屈していて、で、フェースのローテーションないですと。ユースケが。So at mid through, that club face is still pointing. Now the lob, when he hits a flop shot, it's even more. で、But this is just a stock shot. これは普通の彼の通常のショットであり、もしも、フロップショット、ローブショットみたいなのを打ってたら、もっとクラブのフェースは上を向きます。Now, if you look from down the line or from the target view, down the line, right from the target view, and we go back to mid back, you see that this club face on the backswing is slightly down, right? Slightly down. 確認すると、まあ、ちょっと下を向いていて、
So he's actually adding some loft. ロフ He's ト、 actually adding some loft, slightly adding loft from the extension of his wrist. このように左手首の背屈をしながら、ロフ Yeah. トしながらボールを打っているよという感じですね But。you'll notice that he's not like this. His arms are still fully extended. で特徴的なのはやはり肘を曲げながらこういうふうに振るのではなく、ぐーっと腕はまっすぐだよということですね。Okay. So that's good. We will send to everybody this avatar in about a month and a half. Everybody will have Cam Smith short game and putting. We'll be giving that out. これから1ヶ月半後ぐらいになると思うけど、これからキャメロン・スミスとこのウェッジのアバターと、あとパターのアバターは、提供しますということです。Any questions? これまでに何かご質問などございましたら、ぜひ聞いちゃいましょう。So if you're going to have this type of swing or chipping motion, you need very, very low bounce wedges. もしもこのような、振り方をされていたら、かなりロフトの低い、ごめんなさい、バウンスの低い、ウェッジを選ぶべきだよということですね。So basically, you have straight arms, right? Straight arms for the most part, very straight arms. ずっ Your と basically head stays in a circle. It's turning a lot like this. 体 There's が very little, で、 there's no sway. 頭 There's にある no like hinging the club and really rebounding like this. It's basically very low angle of attack with high loft creates a lot of spin. はい。ということで、腕はまっすぐ、頭をスウェーしないように、その場で回転する。で、それによって、入射の角度を安定させて、かなりシャープさせて、肘もこういうふうに曲げて伸ばしはしない。で、それで、ボールを打つと、ちゃんとバックスピンの、ピンのかかったボールを打てますよと。So I'm going to do one right now. We'll see how I do. 実際ボール打ってくれるそうなんで、We'll see how I do. じゃあマイケルが打ってどうなるか見てみましょ Ooh, that was good. う。 Oh, too much down. Too much down. はい、Too much down. ちょっとダウンブローになってしまったんで、これちょっとやりすぎたと。So basically, the idea is you don't want to have a lot of angle of attack. The way that they hit low skippers, like the low, tell them this, it's when they hit a low shot that comes out and really stops, they don't do that by delofting the club. スキッパーっていうのがあって、それが低く出てすぐ止まるよっていう球なんですけど、それはロフトをディロフトして立てて打つのではないと。So how they do that is they hit it low on the face. でそれはじゃあどうやってやるかって言ったら、フェースをかなり下に持てるんで That was too low. That was too low. Sorry. やりすぎた。 I topped that one. So if I get this question all the time, how do the players hit a low shot that goes low and bounces? So they basically hit it slightly lower on the face with a very shallow angle of attack with brand new wedges and a dry golf ball. That's how they do it. どのようによくマイケルもどうやって低くて止まる球を打つのって聞かれるらしいんですけど、その答えは、クラブの
ベースのかなり下の方でボールを打つ That の was better. ボール That も was a little better. 入っている状態のものを使うと、かつ入射の角度が浅いっていうのの、組み合わせで打つと、このような球が打てる。So this one still had 4 down. My path was a little out open, but I hit this lower on the face and very low closure rate. And basically, this is a new feature called face acceleration. And it basically tells you how much you're closing the club face. こ You の can kind of see this. フェース You ア can kind of see that motion there. クラブのフェースの加速度っていうのを、出しておりますと。Sorry, Michael, what's face acceleration related or what's that? It basically tells you it's another, their speed closure rate is in RPMs, but acceleration is different from speed. So acceleration is the speed versus, or Just, how do we define it? Do you know how to define that? Yeah. So I can be driving fast and have low acceleration. Basically, it measures how much how fast you're putting the pedal down, versus how not. Okay, so basically, there's lots of new features to help you, measure the wedge really accurately. But I just wanted to show you how Cam does it, and you'll see here that how that arc is very short here, and how this arc is very wide. はい、やっぱりアークがすごくワイドですねと。入射の角度も浅いですねと。So the angle of attack is very shallow, and you need a very low bounce wedge to do that. And here's the benefit of chipping this way. この打ち When の、いいところについてちょっと紹介してくれるそうです。アークがかなりワイドで、かつ、入射の角度が浅いっていう打ち方ですね。the reason why we're seeing more and more tour players do this, but the average amateur is doing something like this. They're putting their weight forward and kind of chopping down on it like that. Okay. 一般的なアマチュアの人がよくやるのは、今みたいに体重をかなり前に置いて、なんかちょっとするっていう表現をするんですけど、それの入射角度をガンボールを打つと。で、実際今のは14度のダウンブローなので、かなり打ち込んでるな、という感じです。Well, the steep angle of attack. The problem with this is that it makes the swing path more right, and it changes the loft too much. で、これ So の短所っていうのは入射の角度がかなりついちゃっている。そして、クラブのヘッドを、Michael, you said swing to the right, though. Isn't it swing to the left? no, if you hit more down, if you hit more down on it, technically, if you hit more down on it, the path goes more to the right. Yeah, just because So if I hit, but it was 7-degree outside in, so just yeah, I swiped at this one, so this was not a good example. So okay. I'm gonna just tell them. now, if my angle of attack was 5 here, my path would have been 12 degrees to the left. Right. But the problem with this is it's very hard to control the loft when your angle of attack is too steep. So we see too many players put the ball back in their stance and they lean the shaft forward, and the angle of attack is too much down like that. You can't get any spin that way, and it's very hard to control distance. はい。ということで、今の打ち方、まとめるとですね、今みたいな打ち方ですごく打ち込んじゃうと、打ち込む場合は、クラブのヘッドがかなりインサイドアウトになったりとか、で、それによって、ロフトのコントロールっていうのができなくなっちゃうんですね。なので、それによって強い球が出ることもあれば、スピンがかからない、かけにくい状態とか、スピンのコントロールもしにくい状態になってしまうので、こういう打ち方はあんまりよろしくないねっていうふうに、言っております。
Do we have any more questions on that? 以上です。ウェッジに関しての、どうやら終わりっぽいんですけど、何かご質問などございますでしょうか？ Okay, looks good. Okay, this is a new putting feature. None of you have this yet. これが新しいパターンの機能だそうです。まだこのバージョンはリリースされてません。You'll see that this button here says live training. ライブトレーニング Okay. というボタンが出るそうですね。And there's lots of different things that you can do. There's a metronome for timing. You can have a clock going. メトロノームの機能。You can change the clock. You can't hear that. Sorry. You can't hear that on my end. Sorry. For this live training button, you can play a metronome to help you with that. You can do an arc tone. You can do a full body or club only. メトロノーム、アークトーン、クラブオンリー、なんか体出すかとかっていうのを自由に選べますと。What is the arc tone, by the way? It just kind of tells you how to loft, face angle showed, training arc, target arc. So the arc tone, basically, it will help you kind of time it. Let me zoom in on this. So let's say if you miss the trail of the arc. Yeah, it'll beep. Okay. It'll beep. Yeah. はい。ということで、このアークから外れたらクラブのヘッドが、いいと音が出るよみたいなことだそうです。So this is important because you can change the width of your arc. アークの長さも変えられるし、角度も変えられるし。Okay, so you can change the angle of the arc depending on what you like to do, and you can train. This is the face to the arc. This right here is the face angle in relationship to that arc. この軌道に対 So しての向きも出ますと。So you can do live training. You can do live training here with the putting arc. ということで、こんな感じでライブのトレーニングっていうのをパタッとできるようになったよと。That's good. So basically we've come up with some tools for you to, this is the face angle in relation to the arc. You can change the arc. So like different players want different arcs, like a Sao Aoki maybe here. Tiger Woods pretty much right in here. Or in here. Really, really short arc. And then you can put a target arc in here as well. So this basically will tell you what you want to do. And, it'll just kind of help you train. Get rid of this hat. So it'll kind of help you train what that face to path should be or face to arc should be. So you can adjust the different arcs. And this is kind of a cool feature here. So we're going to go ahead and hit one. スペースとアークの角度とかもちゃんとチェックしながらできたりと。で、今から実際ちょっと打ってくれるそうです。Okay, so I'm going to go ahead and putt one here. Okay, so there's my club head path. And if I want to draw an arc there, sorry. I select over here, I go to measure, and I select
these, oh, I gotta hold down the button, sorry. I え gotta hold down this. 押して、You can select. Hang on, what did I do? Oh, I gotta go face above. It doesn't let me do it when I'm sharing the screen. 画 Hang 面 on one second. I gotta stop share just for a second. Just a second. ちょっと今、画面を共有している状態で動かそうとしたら動いてくれなかったので、共有を解除しました。Oh, great. It lets you create. I'm not going to be able to demonstrate it over Zoom. Okay. Okay. ちょっとズームでは見られない、 Fortunately, sorry. ごめんなさいとのことですね。多分リリース前のビルドなんで、完成形じゃない、ちょっとそういったバグがまだあるんだと思います。何か今までのところでご質問あります？ちょっと今日、ウェッジのところと I'm not. ご紹介 I'm で。 not going to. I'm not going to be able to show it, but basically, you create a trace here, and it will actually show you your arc on top of the optimal arc that you set. まあ、あなたにとっての、ユーザーにとって、ツイン側にとっての理想的なアークの角度とかっても、ちゃんとグラフィックで出してくれる。Does that make sense? Can you kind of just tell them that? Yeah, I just told them. Okay. Yep. Now, let's do another one here. On a 10-foot putt. Now you'll see here that in my background, I have a putting platform. Okay. Can you guys see that? はい、10フットのパットを打つときに Yeah. なんですけど、 And まあ、 I, こういうプラットフォームがありますと。 this is a good idea. So I made this. This only cost me $300 US to make this. で、このプラットフォームは、まあ、作るのに300ドルぐらいしかかからなかったよと。 Okay. When I want to use gears for putting, I lift this over and I put it in the middle of my studio. で、 Okay. まあ、ここで、パターンのなんだチェックをするとき、測るときは、あれをそのまま動かして、まあ、測れるようにしますと。 And I have level here. I have these levels that I can move it, and I make sure that the floor is very level. で、 So I want, when I'm doing putting testing, I want to make sure my floor is perfectly level. で、重要なのは、必ずこのプラットフォームを動かして設置するときに、必ず地面とその台が水平っていうのを、作りますと。 So I take these out and I make sure that the putting surface is perfectly level. で、これでちゃんと Okay, and then 使っているのをチェックしますと。 then I calibrate the room and I set the ground plane. Okay, で、キャリブレーションを and グラウンドプレーを地面に置きます。 now I don't like to putt on this turf because it's not very smooth and it's not very consistent. So it's very hard to tell what the, what's going on there. はい、ということでですね、まあ、打席のマットはまあできるだけ避けたいなと、やっぱり地面がボーボーしてるからっていうことで。 That putt went right. And so basically on a 10-foot putt, Aki or Taiki, you're going to have to kind of help me on this. So in putting on a 10-foot putt, okay, if the face is 1 degree open or 1 degree closed, on a 10-foot perfectly flat putt, it will go in the hole. If it's 1 degree open, 1 degree closed, or 0, it will go in the hole. プラマイ1度だったらまあ、10フィートなんで、まあ、3.3 メートルですね、ぐらいの、パットであれば、プラマイ1度の中に入っていれば、フェースが入っていれば、必ずホールにインするよ
It does not matter what the path is. で、 The face angle, パス the が、 face angle is only thing that matters in putting 10 when it comes. フィー So トのパットにおいては、パスがアウトサイドインだろうと、インサイドアウトだろうと関係なくて、唯一影響するのが、インパクト時のフェイスがオープンかクローズか。なので、それが プラマイ1度の中に入っていれば絶対にカップインする。So if you look from above, this swing path was terrible, right? It was terrible. It was terrible. But I still made the putt. Can you share the screen? It's not Oh, shared. sorry. Oh yeah. Sorry. 今かなりヘッドの軌道がひどい状態でボール打ったけど、まあそれでも、プラマイ一度、インパクトでフェーズがオープンクローズでもやっぱり入るよと。I think I got kicked out of Zoom. Oh, I see. もしかしたら Sorry. 見せられないかもしれないです。ごめんなさい。ちょっとズームの関係でちょっと難しいかも。Can you let me back in? Yeah, sure. Sorry, guys. Okay, can you see it? Yep. Yep. The microphone. Yeah, hang on for a second. Recording now. Okay. Now you can still see here that even though my path is really bad, クラブのヘッドの軌道がですね、今、パスどこだまあかなりインサイドアウトで、アウトサイドイン。アウトサイドインでね、83。何違うな。so I missed this putt to the right because the face angle is 5 degrees open. まあ今外したんですけど、外した理由はクラブのフェースが 5.31 度オープンだったから。But if the face angle is 0 and my path is 10 degrees left, the ball will still go in the hole もしも at 10 feet. インパクトの時のフェースの向きが0度でもアウトサイドインのまあヘッドの軌道が10度ぐらいでもやっぱり入るんですよねって。Yeah, that's still open. So anyways, you really need to have, the only way putting really works well is if you build a platform like this. Yes. And you can do this affordably, and you have to have it be able to do leveling. Okay. So I have a, やっぱりhang on one second. 打席の、タフだとちゃんと転がってくれないので、その辺の安くできるので、300ドルぐらいできるので、パッティングマットで、やればしっかりとしたことできると思います。So you can see here, I got a little drill, Yeah. right? And this drill has a setting. I just go around and I make sure that the putter surface is perfectly level. パターン Okay. の表面がですね、ちゃんと完全にレベル、水平になっていることが大事です。このプラクティスを行う場合には。So it's easy for me to lift. It's very stable. I have a platform right here. And if you get this very level, it's a very good way to do putting coaching with GEARS. ギア使ってパッティングのコーチするには、レッスンするにはこれとってもいいことだと思います。It doesn't really do you any good to do putting in GEARS unless you have a very good putting surface. Oh, better. So you'll see that this is not really an arc, but you can see there's a little bit of an arc there. So my arc is probably 12 degrees here. And I want my face to arc to match. I want the face to match to my path. And I want my path to I want my face to always kind of match my path. アークがあるんですけど、まあ、
彼が気にしてるのは、そのアークの弧に対して常にフェースが、同じ角度で、まあ、要は、アークに対するフェースが、アングルがゼロになるように、一致するように、っていうことを、彼は常に心がけています。そこが大事なキーポイントです。Okay, so we've got, you will all have this new putting build sometime in September. まあ、I'm coming to Japan and we're going to do a seminar and I would like you to come and we'll be doing training on putting. And then we have our new GEARS Lite feature. Should I show them that right now or no? Should I tell them about it a little bit? Yeah, you can do that. All right. So Michael, I'm going to the airport, so Taiki has to go to the airport. Back to you. Okay. all See you, right. Taiki. You guys. Thank you very much. See you, buddy. また。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。お先失礼します。で、今、マイケルが言った通り、このパッティングが入ってるニュービルドが、9月中ぐらいには、リリースできる予定で、9月の、19の週にですね、マイケルが日本に来日する予定があります。で、そこで、オンラインセミナーの方を、この、パッティング、今日はちょっとだけ、かじった感じになりますけど、もう少し詳しくパッティングに関して、あとは GEARS ライトという以前からご紹介しているシステムに関しての対面式のセミナーを行う予定をしております。で、これはちょっと通常のウェブセミナーとは異なって、有料という形にはなってしまうんですけれど、通常とか今までやってる、今回のようなですね、ウェブセミナーと異なって有料という形にはなってしまうんですが、詳細はまた別途、我々の方から皆様にご案内させていただきますが、ぜひ、今回のパッド、GEARS ライトの説明が、新しい機能の説明が主にはなるんですが、もちろん今までの、ところの、セミナーでの疑問点だったり、一般的なGEARSの疑問点だったりっていうのも質疑応答できるような、いい機会になりますので、ぜひご参加いただければなと思います。詳細は別途お知らせしますが、今のところ9月の19から21の3日間のうちのいずれかで行う予定をしております。ぜひちょっとそこは頭に入れておいていただけると助かります。Okay, Michael. Okay, so Yeah. we give training observations here, and do you explain it to them? Yep. So you basically just we're trying to help you, and when you click one, for example, I'm comparing Cam Smith to the average tour player. Yeah. And at mid down, Cam Smith's hand path is slightly different than the tour player. So it'll bring up that visual tool, and then you click a video, and it will basically show you a video on how to fix that problem. で、今だと、キャメロン・スミスとツアーアベレージプレイヤーを並べてるんですが、ハンドパスがちょっと違うので、それに対してビデオボタンが右側にあって、それをビデオすると、それを直すためには、改善するためにどうしたらいいかっていうようなビデオが流れるようなのが GEARS ライトになっております。なので、例えば、生徒さんのところとツアーアベレージのプロとの比較をして、それを直すためのドリルが、ビデオで再生されるというような機能になります。Oh, sorry. So this is a very complex thing here. So I'm gonna give you an example of two players here. So you'll see that there's a red flag and a yellow flag. Okay. 白い旗とあると思うんですけど、So if it's a really bad problem, it's a red flag. If it's a kind of a problem, it's a yellow flag. If there's no problems, there's no flag. Okay. And at each key frame, it will help you kind of identify the problems. And you can compare it to a tour player or to the average tour player or to the player himself.
で、今、ここに黄色とか赤とか出てると思うんですが、もしすごく重大な欠陥がある場合には赤。で、そこそこの欠陥がある場合には黄色。特に問題なければフラッグが立たない。で、これの比較っていうのは、ツアーアベレージプレイヤーとすることもできますし、誰か特定のプロを対象にすることもできますし、もしくは自分自身ですね。例えば過去の何ヶ月前の自分と今の自分の比較とかいうような形でも、行うことができます。So there is a lot of training that needs to be done on the new system. それで、たくさんのトレーニングが新しいシステムの方ではできるようになります。And so I would like to have a seminar when I come to train you all on how to operate all the new features. Now, this is included. All these upgrades are included in your license. So you do not have to pay for all these upgrades. It's included in your license fee. But I want to come and I will come and we'll do some paid training when I come. So I can train you how to use all these new features, putting, GEARS Lite. There's also a physical screening. There's 20 different physical screenings. So it's like a TPI screening. I'll let you translate that inside the software. Okay. So we have GEARS Lite. We have new putting features. We have TPI screening inside the software, which you've seen. で、今回、新しいビルドですね、新しいバージョンが、9月中ぐらいにリリースされるんですけれども、来月9月19から21の、間のどこかで、対面で、マイケル氏が日本に来日して、セミナーを、有料のセミナーにはなるんですが、有料セミナーを行います。これに関しては、GEARS ライト、あとは、パッティング、あとは TPI のスクリーニングですね、フィジカルのトレーニングの方法とかいう新しい GEARS の機能についての、詳しい、トレーニングを、できればなというふうに考えております。で、また、これに関しては、アップグレード、ソフトウェアのアップグレードに関しては、すべてライセンスのフィーの中に含まれておりますので、このアップグレード、ソフトウェアアップグレードするのに皆様からお金をいただくと、新たにいただくということはございません。ただ、新機能に対してより深く理解していただくための、有料の、対面でのセミナーを、9月の19から21の間、のところで行いたいと思っておりますので、ぜひ皆さんご参加いただければと思います。